Lectio epistolae beati Pauli apostoli ad Colossenses. Fratres, Christo consepulti estis in baptismo, in quo et conresuscitati estis per fidem operationis Dei, qui suscitavit illum a mortuis. Et vos, cum mortui essetis in delinctis et praeputio carnis vestrae, convivificavit cum illo, donans nobis omnia delincta, delens quod adversum nos erat chirographum decretis, quod erat contrarium nobis, et ipsum tulit de medio, affigens illud cruci. Verbum Domini. Deo gratias.